Күн бүгүн Чурапчы улууһугар 827 дьоҕус эргиэнинэн дьарыктанар тэрилтэ баара биллэр. Ол иһиттэн 722-тэ индивидуальнай предпринимателлэр буолаллар. Ону тэҥэ бэйэҥ орон таһаарыынан уонча тэрилтэ дьарыктанар. Олортон биирдэстэрэ 2004 сылтан үлэлиир Татьяна Карсанаева салталаах Дьүөгэ ателье буолар. Күн бүгүн уонча үлэһиттээх тэрилтэ аана сабыллыбат. Нэһилиэнньэттэн киирэр иискэ сакаастары оҥорууга үлэ тигинэччи барар. Оттон 2004 сылга саҥа саҕалыылларыгар ким билиэй, кылгас уон сыл иһигэр Бу курдук Чурапчы киинигэр турар бэйэ икки мэндиэмэннээх дьиэтигэр үлэлии олоруохтарын. Холобур, бастакыттан аамастаан дьиэ эрэнде лаһаммын ыал дьиэтигэр үлэлээбитим. Онтон бэйэм дьонум дьиэбэр хос дьиэ халҕаан биэрбиттэрэ. Этэн алта далталаа дьиэ халҕаабыттара, онно үлэлээбиппит. Оны иһин балайым үлэлээбиппит, онто икки сыллаахха ол арендалы ону хаҕалаабыппыт сөп. Онтон кэнники бу бэйэм дьиэ кэргэним дьиэ туттан биэрбиттэрэ бары семьяна. То оборудованиебын ийэм бата хаҥалыы ылбытым. Дьүөгэлэр хас биирдии таҥас киһиэхэ хайдах буолан тигиллэн тахсыахтааҕын дьон баҕатын учуоттаан айан таһаараллар. Манна иис бары көрүҥүн баһылаабыт маастардар түүлээҕи тигииттэн саҕалаан оруону кытары анньаллар. Тэрилтэ хара тэриллиэҕиттэн Татьяна Николаевнаны кытта бииргэ тутуһан үлэлии сылдьар дьүөгэлэр тутаах киһилэрэ Любовь Захарова буолар. Кини мындырдаан тикпит таҥастарын кэппит эрэ барыта астынар. Бэйэм оттон куораттааҕы 108 училищены бүтэрэн онтон сразу бытовой комбинакка чопчу кииҥҥэ үлэлээн саҕалаабытым. Онтон ол кризис бириэмэтигэр түбэһэн оннук туһунан чааһынай кыларбыт сразу. Ательеҕа сылы эргиччи кыптыый кырыйар массыына тигэр тыаһа тохтообот. Араас тэрээһиннэргэ кэтиллэр таҥастары олохтоохтор сүрүннээн манна тиктэрэллэр. Ону ааһан дьүөгэлэр үлэлэрин хайҕаан, ыраах Миирнэй, Ньүрүҥгирии, Өймөкөөн улуустартан тиийэ дьон сакаас биэрэр. Роман Дмитриев, Чурапчы улууһа, Вести.